Nang iplung thek lama, bangthom ta chimelai le. Anta so thedungdung keteke andung pu. La Amita ahom lo, Arleng abang kedam, ekdom aning cheparong ong ani ong lo ta, ekdom kechehok pi oso arbak dam king ta. Oso arbak dam king, hosi kepakan ta. Amita so thedungdung keteke andung pu ta. Anta abang tha chini nok ne lo ke. Pakan tha, pakan tha pu ta. Nako la pulok lo. Amita so thedungdung keteke andung pulok lo ta. Labang chinine detlo, ta ahok lo bot pulo. Hala inut abang chethan lo, ne hem osomar biroi rai lang pu ta. Amang ke hik biroi rai hala ne, ne hem osomar ba, nang hem so, osomar biroi rai lang pu ko. Iko nang hem oso de thak roi rai lo pu ta. Ke, kumane ajirpo hem damlo. Kumane chipe kangtung lo ke. Uli tang an bidal lo te, first ma ke, ingni long nangpo, ke an chuppo, aphi ke kebe ke. Di, monit atum ke lason lo. Amatsi an chojat ma ilen lang lo pu. Ama ke ilen, bolo koson yong lo ke. Ilen lo bon betul ko. Ilen lang ho pomat. Hiko ladak ke ilen ilan kali dei, ladak alu iya tu ta. Hala, sim kechithi ta ho dei. Chongho atum sim chithi halai jon abang ke, er, er, er. Jon abang ke, er, ser, er, ser, er, ser, er, ser. Pada. Er, er, ser, er, ser nangklang arui rai lo dei lake. Hala akorpi abang ke phone chenam lo. Amat atipo abang ke karju. O korpi, pu pajumai soli. Nang ke phone chenam lo pute. Chenam lo. Kopi aphone lo. Nuke yai ta. Nuke aphone ta phone dun thek ta. Nuke yai ta. Ante sim ke dolo ma ave pu. Dolo ne pusi nangvanpi. Kopi asim abang lo pu. Kiter ke er ta. Thek ta lo halatum ta. Chong bola na melo dei. Jo bang kekan po ta ho, lasi oning along ta atoi nek thu nang, neli nangchesik po, do ke dolang jo neli, ketok ta setame, la-an si, rune chok po, ningve le klem thu nang. Aphrangsi a-news apot ne nangthanpi thuli po dei, ne aphi a-news, ekta duita dolang seta ne an rehearsal pameme la. Halaso along, a-theme kejong pon name Diphu, along pokali kevak, alam anta bonai pon, kopi apotsi pokali vak, ma, CBI pen spot inquiry ateng ke, Diphu area kebi pen hem chardon kekim lapen, Italian ahem kekim ong apotsi pokali vak elo duk hadak. Lapen itum along model hospital duk ne, Nilip along tame, seta Nilip along ke, keso un-e avedet amatsi, itum, ha, Duarbagori aphan pidetlo, pu lahai hai duk. Lapen hala, Warphrok, Segun Bakolia dolong kedon apot ta neli jongpon hadak, Warphrok pu Hanse arong along, dolong kim pon bomlo, cement, sitame, damage ta titi lapen rod sitame angruang ta titi lasi la-an pusi adin kedo muchotji aphansi Segun Bakuli pensi kim ponlo pu. Neli hadak jongponlo. Lasi klang dapprang po. News nangthan dipo dei, aphrang news ekdom thek an pen, klempo thekthedet tengton kok dei. Chebeng pet titi. Hello. Lake All India Radio Guwahati. Arni kangsam baji 3 ra minute 45 per choksi puthot Karbi program tang ponjulong na. Karbi program kevang lake medium wave along meter 272 lapen short wave along meter 272. Aphrangsi det api birta jutha, det api birta kethan pon abang neli Konglong Hanse, neli kedo TV Nathon. Aphrangsi birta kelong pon ateng kedamtang Thangthang achiklo Langlokso havar along ingnar kelok pen gunda kedoi monit atum kelangdun chethor chethor puta birta long pon. Adunthu birta kelong pon ateng Chokihola lapen Borpung kacheleng ali kepathe ponji aphan ot pon bomlo. Halabangso along tang thekthe atum patikdar dunde na pusi kerahi kachikup atum aphan keton kelang ponji aphan arpu pi pon tanglo. Adunthu birta kelong pon ateng Chokihola block BDO lapen Diphu, block BDO phone kachelo pen ajok phone ari kedak pen ajok bang thomkep aphrang kedam lapen bang kora pho areng ahu sudun puta birta long pon. Adunthu birta kelong pon ateng Assam a Chief Minister Assam kaphuri un ahut tovar abeng gari ajangthu ikdet pen ajok Assam nithom kebon padokoklo. Elang ta melo dei. Pini, baturi la-ansi kejut, kardom. Thank you. Choro-iklo, kehai, Konglong Hanse aphan, alangli pachelai thekpik thangjang. Boi kechar bidang disi. Choro-iklo, lapuson, birta chupai kethan cheng abang lo, alangli Konglong Hanse, seta alangli along masapso, kasiksak pen akadoi kedokok pen ajoksi alangli, kapachethang klupji aphan ba alangli lapuson, avarsai ave get masi, chethang oi da solos tame, alangli alamthe abang chethangpik, chethangpik thangjanglo.